Арфӕйаг ут, мӕ уарзон адӕм! Тӕхуды ӕмӕ ацы райдзаст райсом ӕрдзы хъӕбысы фест. Сулӕф сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, байхъус зӕлланг цъиуты зардмӕ, афӕлгӕс нӕ цъитиджын хӕхтӕм, кӕнӕ та цъӕх-цъӕхид кӕрдӕгыл сӕумӕрайсомы ӕртӕхтыл бӕгъӕввадӕй ауай. Уӕвгӕ, ӕнуд сӕрдыгон бонты кӕрдӕг ныххус вӕййы ӕмӕ тӕссаг у зынг сирвӕзтытӕй. Уӕлдайдӕр та адӕймаджы къах кӕдӕм бахӕццӕ вӕййы, уым. Уӕдӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ӕрдз дӕр хъахъхъӕд цӕуой, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕстдарӕн ӕмӕ профилактикон куыстыты хайады хицауы хӕдивӕг Хъайырты Зауыримӕ. Зауыр, дӕ райсом хорз. Сӕумӕ хорз. Сӕрды къӕсӕрыл лӕууӕм, ӕрдзмӕ дӕр арӕхдӕр фӕцӕуӕм ӕмӕ, хъыгагӕн, ацафон фыдбылызтӕ арӕх ӕрцӕуы, куыд хъӕуы нӕхи бахъахъхъӕнын? Сӕрдӕ ку рбалӕууӕд ӕгас Уӕрӕсейи дӕр ӕма махӕн дӕр нӕ Иристони райдайуй пожароопасный период уотӕ исхонджан сӕрдӕн дуккаг мӕйи фиццаг бони. Ма ечи бонӕй ардӕм ба махӕн административ косгутӕ хъӕбӕр устур куст кӕнунцӕ, цӕмӕй нӕ будуртӕ гъӕуайгонд ӕрцӕуонцӕ, цӕмӕй нӕ гъӕдтӕ гъӕуайгонд ӕрцӕуонцӕ. Ачи анз нӕ Иристони нимад ӕрцудӕй ма дууӕсӕдӕ гектаремӕ хӕстӕгутӕ гъӕдтӕ гъӕдтӕн тӕссагӕй цӕфсунӕй. Мах Минстради косгути цӕуй уӕхӕн куст ӕма ӕгас администраций хецӕуттӕмӕ дӕр ӕрвист ӕрцудӕй письмотӕ, кӕчебити финст ӕрцудӕй, гъӕуама чи куст бакӕнонцӕ сӕ районти адӕни хӕццӕ специализированный службитӕ ке хонунцӕ, уони хӕццӕ дӕр гъӕуама цон куст бакӕнонцӕ. Уобӕл син ӕрцудӕй ӕрвист гӕгъӕди. Махӕн ба нӕ Минстради косгутӕ алли бон дӕр еумӕйагӕй МВД-и косгути хӕццӕ, удта алли райони дӕр администраций косгути хӕццӕ ес нӕмӕ еумӕйаг план зӕгъгӕ ке хонунцӕ, уӕхӕн дзубандигонди балӕй уоми ес маршруттӕ ма еумӕйагӕй цӕунцӕ ечи маршруттӕбӕл ма адӕни хӕццӕ ӕмбӕлунцӕ, адӕнӕн ӕй лӕдӕрун кӕнунцӕ, гъӕуама куд даронцӕ сӕхе. Фондсмен гӕгъӕди конд ӕрцудӕй, кӕчимити финст цӕуй ӕма ку фӕйнонцӕ будуртӕ ке сцӕфснӕнцӕ, уӕд гъӕуама чи бакӕнонцӕ, кумӕ радзоронцӕ, удта си уомӕй уӕлдай ба ма финст ес, ма адӕймаг ӕхе дзӕхӕрай куфснайа, кенӕдта уӕхӕн адӕнтӕ ес, машин устур будуртӕ ес, кӕми аразунцӕ, ка нантихуар, ка ӕндӕр ести, ма феснайунцӕ сӕрдӕ курбал, уалдзӕг курбалуй, уӕд алкедӕр райдайуй ӕ будуртӕ кӕдзос кӕун, цӕмӕй нӕуӕгӕй батавонцӕ си, ка чи аразуй. Ма уӕхӕн гъуддаги хӕццӕ мах алли анз дӕр сӕмбӕлӕн ӕма адӕймаг бафснайуни бӕсти ин ӕнцондӕрӕй байбӕлӕн зара. Йӕ будурбӕл ма йӕ будур басугъдӕй ма ӕнцондӕр не, асландӕр не ӕнцондӕр не, фал берӕ адӕн уой нӕ лӕдӕрунцӕ ӕма ечи будурбӕл бандзарун ӕнцон ӕнцонӕй, фал е ба хӕссуй хъӕбӕр устур зӕранджийнадӕ. Куд природӕн уотӕ зӕгъдзӕн, уотӕ ба ечи будуртӕмӕ хӕстӕг гъӕутӕ дӕр ес. Ма ечи будуртӕбӕл ку бандзарунцӕ, удта ечи хуӕцӕй баулӕфунцӕ адӕн. Ма берӕ адӕн ба ес, ма ечи хуӕцӕн нӕ бухсунцӕ. Ер Заур бахатыр кӕ, уыцы хъӕуты уӕлдай профилактикон куыст цӕуы, хъӕдтӕм ӕввахс чи сты, уыдон зынг ирвӕзынӕн тӕссаг у? Профилактикон куст цӕуй ӕгас республики дӕр, ӕгас гъӕути дӕр, фал мӕнӕ уотӕ ку зӕгъӕн, гъӕдтӕмӕ хӕстӕгдӕр, гъӕдтӕмӕ хӕстӕгдӕр нӕмӕ ес цуппар гъӕуи, уотӕ зӕгъджан, цуппар райони. Е ӕй город, ну, Чмимӕ хӕстӕг удта Ирӕфи район, Алагири район, ма Уечи районти фулдӕр куст цӕуй, уой туххӕн ма гъӕдтӕмӕ хӕстӕгдӕр ӕнцӕ. Будуртӕ ке зонун, уӕхӕн будуртӕ ба ӕгас райони, ӕгас республики дӕр ес, Мӕздӕгӕй райдайӕ ма Ирӕфи районӕй фӕууо. Ма ку зонун, ечи будурти хецӕутти хӕццӕ дӕр мах администрацимӕ гӕгъӕди ку рарвистан, уодоми финст адтӕй, ома уӕлдай хатт фембӕлетӕ будуртӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕнцӕ, Уочи адӕни хӕццӕ фембӕлетӕ, уой ма фулдӕр зӕранджийнадӕ хӕссунцӕ етӕ. Адӕймаг минкъий дзӕхӕрабӕл ку бандзара, уӕд е уотӕ уӕхӕн зӕранджийнадӕ не рхӕсдзӕй, фал е дӕр сӕнхонӕн уӕлдай тухсджийнадӕ дӕттуй. Ал устур будуртӕ кӕмӕ ес, сӕдӕгай мин гектартӕ фулдӕр. Ечи адӕн кӕунцӕ ечи куст. Ма махӕрдӕгӕй уомӕ гӕсгӕ администраций хецӕуттӕмӕ ӕрвестӕр зуйгӕгъӕде, машин ниффинстан, е ба фембӕлонцӕ сӕ хӕццӕ, еума хатт син балӕдӕрун кӕнонцӕ куд кӕнгӕй, ӕма цӕмӕй ечи гъуддаг уой туххӕн ма ахӕст ка ӕрцӕуа ечи гъуддагбӕл ӕма будуртӕбӕл ӕндзаруй, уонӕмӕ он тӕрхонгонд цӕудзӕй в соответствии с Кодексом об административных правонарушениях в соответствии со статьей 20.4 пункт 1 и статья 20.4 пункт 6. Ма уоми ба ес штрафтӕ. Ӕнӕуой адӕймагӕн, допустим, дууӕ минемӕй ӕртӕ минемӕ, статья 20.4 пункт 1, должностное лицо МБАБ Цупарминема и фонд Сменема, индивидуальное лицо, осуществляющее предпринимательскую деятельность без образования юридического лица, ОМАН 50 тысяч, 60 тысяч, юридическое лицо МБАБ 150 тысяч, 200 тысяч. Уый домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны, уыдоны кой кӕныс, нӕ хуымӕтӕг адӕм? Нердӕгӕй бабабай шес, есть статья БАМА есть пункт 6, он бабаба ЕБАОТ, нарушение требований пожарной безопасности, повлекшее возникновение пожара, причинение среднего либо тяжкого вреда здоровью. Он баба никак фулдаранца и штрафта, она ой адаймага не фонд ӕхсӕз должностное лицо какого от оман е ай уже ӕхсӕзӕй аст минема, юридическое лицо ба нике фулдарӕй. Ма ома гӕсгӕ лӕдӕрун кӕнӕн, ома неч пайда ӕрхӕсса е, ахӕст ка ӕрцӕуа, ахӕст ба хъӕбӕр берӕ адӕн ӕрцӕуй. Айразмӕ дӕр ма еу хатт дзурдтон, Пензенский области, ӕрхӕссӕн уӕхӕн пример, Пензенский области лӕг гьеуотӕ бандзарста йӕ будурбӕл, йӕ дзӕхӕрабӕл, ма уомӕй ба райдтонцӕ цӕфсуни дарддӕр будуртӕ, уомӕй уӕлдай ба ма басугъдӕй кедӕр хӕдзарӕ. Ма лӕгӕн стӕрхон кодтонцӕ 70 миллиони штраф. Мӕгур ӕнӕуой лӕг ма ӕвӕджи еугуротӕ дӕр нӕ фӕндадтӕй, фал мах ке фӕдздзорӕн е уой туххӕн нӕ, ма мӕнӕ чкоса не не е, чдзорӕ не не е, фал цӕмӕй гъӕуайгонд ӕрцӕунцӕ будуртӕ. Уомӕй уӕлдай ба телевизормӕ алкедӕр кӕсуй, газет алкедӕр кӕсуй, мӕнӕн нуртӕккӕ Сибири мӕхуӕдӕг ачи бон фӕййидтон, Сибири гъӕдтӕ цӕфсунцӕ, ма уоми еунӕг уотӕ зӕгъдзӕн, еунӕг причина си ечи гъуддаги е ӕй адӕймаг. Ой туххӕн кадӕр рацудӕй ма тамаку рагӕлста, бандзарста, ниуагъта, уомӕй уӕлдай ба ма хорбунтӕ ку рбалуй, уӕддӕр хъӕбӕр хуарз зонетӕ, будурмӕ рацӕунцӕ, уолӕфӕн бунӕттӕмӕ ма бандзарунцӕ, ма ниууадзунцӕ цӕуӕг фӕккӕнунцӕ, удта ниууадзунцӕ сӕ арт хеуотемӕй цӕфсгӕ. Фал ӕз айдагъ мӕхуӕдӕг ке гъуди кӕнун, уомӕй айдагъ ӕз мӕхуӕдӕг еу цалдӕр хатти уже дзурдтон ӕма амудтон, что будурмӕ ку рацӕуай, гъӕуама искъахай минкъий зӕнхӕ еу 30 сантиметров ма уоми ниййард кӕнай. Зынгом кӕнын хъӕуы? Ниййард кӕнай гъӕуама уоми, хӕстӕги гъӕуама гъӕдӕмӕ уа, удта арт кӕми никкӕнай, е дӕр гъӕуама ечи рауӕн дӕр ести хузи гъӕуама байбол сагъӕс кӕнай, майнах кӕнай, цӕмӕй думгӕ ку кӕна, уӕд зинг гъӕдӕмӕ будурмӕ куд ма фӕттӕха, ма идарддӕр арт куд не суа. Фал берӕ адӕн байбол нӕ басагъӕс кӕнунцӕ ма уой туххӕн ба удта ӕрхӕссунцӕ еухон зӕранджийнӕдтӕмӕ. Гъер Зауыр, зӕгъ, куыд дӕм кӕсы, арӕх кӕм фӕулӕфынц адӕм, ахӕм рӕтты цӕстдарӕн камерӕтӕ ӕвӕрд куы рцӕуид, уӕд уавӕр фӕхуыздӕр уаид? Уойбӕрцӕ камертӕ ӕвӕджи неке бон содзӕй нивӕрун, уӕд алли бӕласӕбӕл дӕр камерӕ ӕвӕнцки. Фал куд зӕгъун, газетти дӕр айдагъ мах, Минстрадио косгути ӕрдӕгӕй алли къуӕре дӕр ӕгас районти дӕр ес райони газет. Райони газеттӕмӕ зӕгъай, республиканский газетмӕ зӕгъай, телевидении, интернете. Алкӕм дӕр мах Минстради косгутӕ информаци рарветӕн ӕма нӕ республики адӕнӕн амонӕн, лӕдӕрун кӕнӕн куд кӕнгӕй ӕма ке хезуй. Хъӕбӕр арӕх фӕууӕхӕн гъуддаг ма бандзаруй, еске фудӕй фидбилиз ӕрцӕуй, ма удта тӕрхонгонд ку рцӕуй, удта сӕхе батухсунцӕ, ома уӕхӕн ӕхца нӕ бон бафедун нӕй. Машинон ба мах бон нечебал махӕрдӕгӕй гӕнгӕ кай, нӕ косгутӕ тӕвдӕ бон уа, уазал бон уа, хор бон уа, уаргӕ кӕна, махӕн нӕ Минстради косгутӕ цӕунцӕ, МВД-и косгути хӕццӕ, удта ма еума хатт ма зӕгъдзӕн администраций косгути хӕццӕ цӕунцӕ гъӕунгти хӕдзӕрттӕбӕл, ма адӕнӕн лӕдӕрун кӕнунцӕ. Фулдӕр ба е ӕй частный сектор уотӕ исхонжан хе хӕдзӕрттӕ кӕми ес, дзӕхӕратӕ кӕмӕн ес. Фулдӕр ба никки фулдӕр ба нӕ куст уордӕмӕ ӕрветӕн, цӕмӕй е чи адӕнӕн лӕдӕрун кӕнунцӕ. Мӕ бонӕй уотӕ зон, мах ӕрдӕгӕй адӕнӕн цидӕр гъӕуй баамонун, бафӕдзӕхсун мах алчидӕр кӕнӕн, фал е ба уже адӕймагӕн йӕхе фудӕй кадӕртӕ байгъосунцӕ ма ӕвӕджвӕдзонцӕ, ӕз уомӕй гъӕуайгондтӕн мӕнбӕл нечи ӕрцӕудзӕй. Еуӕхӕн гъуддаг ес, ма мӕн фӕндуй зӕгъун Иристони адӕнӕн, еума хатт ма незон зӕгъгӕ дӕр кодтонцӕ бӕрцӕ штрафтӕ сеудта, ӕма еума хатт дӕр зӕгъдзӕн Кодекс об административных правонарушениях, статья 20.4 пункт 1 и тот же самый кодекс, статья 20.4 пункт 6. Алке бон дӕр ӕй бакӕсун, ма ибӕл дӕр зӕй цӕхуӕн тӕрхонгончен ӕрцӕудзӕй. Омӕй уӕлдай ба ма еума хатт ма зӕгъдзӕн Мӕздӕги ба адтӕй фарӕ, ма еуотӕ кадӕр е будурбӕл бандзарста, ма будурӕй ба хӕдзарӕбӕл бацӕфстӕй. Ма адӕймаг нечи фудкиногӕй, кедӕр ӕвӕджи ӕнӕсӕрджийнади фудӕй хӕдзарӕ бацудӕй. Хи хъахъхъӕнын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гъер нӕм уӕдӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ дӕр тынг бирӕ ис, нӕ мӕнӕ ӕхгӕд кӕцытӕ сты, уыдон. Уым та уавӕр куыд у, алцӕмӕй хӕст сты абон? Уӕхӕн бунӕттӕ нӕмӕ берӕ ес, ма зӕгъун мӕ фӕндуй фӕстаг дууӕ анземӕ берӕ фӕххуӕздӕр ӕй гъуддаг. Сӕ хецӕуттӕ дӕр ечи бунӕттӕ ке нцӕ, етӕ дӕр сӕмӕ хъӕбӕрдӕр кӕсун райдӕдтонцӕ. Мах ӕрдӕгӕй мах министради косгутӕ ӕрдӕгӕй проверкӕгонд ка рцӕуй, уонӕмӕ дӕр хуӕздӕр кӕсун райдӕдтонцӕ, кешӕн ниффинсӕн, мӕнӕн исраст кӕнун гъӕуй. Раздӕр ӕвӕджиуӕд фӕуидӕ ма гьос раст кӕнджан ескӕд. Нур ба фӕндуй ма зон хъӕбӕр берӕ адӕн устур тукӕнттӕ ес, может, шен хцаездӕхе охан идидӕр ӕнцон нӕй. Фал уӕддӕр ибӕл архайун цойт хамаш не мах дӕр лӕдӕрун кӕнӕн, ма е мах нӕ гъӕуй, фал е ӕй цӕмӕй адӕм ма базаран онцӕ уой туххӕн. Гъӕуайгонд ба гъӕуайгонд ба гъӕуама цонцӕ фиццагдӕр адӕймаг машинбӕл дӕр кӕнӕн кӕд скодтай уӕхӕн бунат, адӕн дӕмӕ кумӕ цонцӕ, уӕд дӕ хуарздзийнадӕй уотӕ скӕнӕ ма цӕмӕй ести ку рцӕуа, уӕд адӕн гъӕуайгонд ӕрцӕунцӕ ма фидбилиз ма ӕрцӕуа. Уой туххӕй ма бабӕй хъӕбӕр устур берӕ нӕ бон ӕргъуди кӕнун ханцаутӕ Уӕрӕсей ма адӕн базаран ӕнцӕ, кӕмидӕр адӕн зӕнттӕ дӕр ӕрцудӕй цӕй фудӕй ӕма ке хецауадӕ гъӕуама ечи гъуддӕгтӕ ка бакодтайдӕ, етӕ сӕбӕл нӕ байархайдтонцӕ. Ма уотӕ адӕн дӕр базаран ӕнцӕ, сӕ объекттӕ дӕр басодзунцӕ, сӕ гъудтӕ дӕр ма ахӕстдонӕн бахаунцӕ. Ма уотхон ба чиздзӕхемӕ фӕндуй зӕгъун, конечно же, фиццагдӕр мах Минстради косгутӕ хъӕбӕр карзӕй сӕмӕ лӕууӕн, цӕмӕй в соответствии с законом алчидӕр кӕнонцӕ, удта сӕ гъудтӕ дӕр архайунцӕ ибӕл нуртӕккӕ. Уӕхицӕн сӕ мыййаг кӕд ницы домут, нӕ? Уӕдӕ мӕнӕ ацафон сӕрды улӕфӕн бонты сывӕллӕтты фылдӕр хай хибарӕй вӕййынц, нӕ? Нӕ ныййарджытӕй уыдонӕн та цы бафӕдзӕхсис? Уомӕ гӕсгӕ ба зӕгъдзӕн, ма уалдзӕг ку рбалӕууй, уӕд скъолай рӕстӕг фӕууй ма сувӕллӕнтти рарветунцӕ уолӕфӕн бунӕттӕмӕ. Ачаз нӕ республике ес 105 ӕма уӕхӕн бунати. Уонӕй ба 115 бунати нцӕ скъолати. Етӕ ӕнцӕ скъолати, ма пайдагонд ӕрцӕудзӕй айдагъдӕр хуӕрӕн бунӕттӕй. Уарун бӕнтти еу уодзӕй спортзал, хорбӕнтти ба еу уодзӕй ӕндегӕй скъолай территорий. Уомӕй уӕлдай ба ма нӕмӕ ес цалдӕр бунати, етӕ ӕнцӕ аст бунати, сувӕллӕнттӕ ӕхсӕвӕ дӕр кӕми изайдзӕнцӕ. Етӕ ӕнцӕ Джинагъай, Урсдони, Тамиск уӕхӕн рауӕнти нцӕ. Ма ече рауӕнтӕбӕл дӕр мах Минстради косгутӕ хатун ес нӕмӕ график, ма ечи графикмӕ гӕсгӕ ба обследованитӕгонд нӕмӕ цӕуй, ӕмбурд кӕнӕн персонал ка искосдзӕй, машин лӕдӕрун кӕнӕн ести фидбилиз ку рцӕуа, уӕд гъӕуама куд сӕхе бадаронцӕ, фиццагдӕр сувӕллӕнттӕ гъӕуама ке байаргъӕв кӕнонцӕ. Фулдӕр фидбилиз ку рцӕуй, уӕд уотӕ рауайуй ма фидбилиз уӕхӕн устур нӕ фӕууй, фал адӕймаг ке нӕ фӕззонуй ӕхе раст куд дара, уомӕ гӕсгӕ ба берӕ рӕстӕги сӕфтӕр цӕуй байанхос кӕнуни бӕсти адӕймагӕй нӕ фӕззонуй еуӕрдӕмӕ цӕуй, иннердӕмӕ цӕуй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ече администрацити хӕццӕ ӕмбӕлӕн, косгути хӕццӕ ӕмбӕлӕн, сувӕллӕнтти хӕццӕ ӕмбӕлӕн, машинӕй лӕдӕрун кӕнӕн кудӕй. Куд загътон, уоми дӕр И сувӕллӕнттӕ фулдӕр фӕуунцӕ и ахургӕнгутӕй, ма алли сувӕллони фӕсте дӕр ахургӕнӕг хӕццӕ ма уин ба бабӕй хорбӕнттӕ фӕй, ма ӕндӕмӕ рацӕудзӕй, ма сувӕллон ба сувӕллони алчидӕр имӕ дессаг кӕсуй, ма рандзардзӕй будурбол скъолайӕ будурбол кенӕ уӕхӕн ести ма кенӕ Джанагъай уодзӕнцӕ, Тамиски уодзӕнцӕ, уоми дӕр будуртӕ хор ма цӕмӕй ма бандзаронцӕ, уони син лӕдӕрун кӕнӕн, лӕдӕрун син кӕнӕн сувӕллӕнттӕн, что кӕд сумах минкъий айтӕ ма уомӕ уотӕ кӕсуй, ма сумах ӕфхуӕрд не рцӕуджайтӕ, уӕддӕр уин ес хестӕртӕ ма сумах фудӕй ӕфхуӕрд ка ӕрцӕудзӕй. Ма сувӕллонӕн уод ку балӕдӕрун кӕнай, удта балӕдӕрунцӕ, ма ку зӕгъун, обследованиетӕ скодтан, фулдӕр скъолати мӕнӕ вот ке загътон, сӕдӕмӕ скъолай, уонӕми еунӕг нарушение дӕр конкретно мӕнӕ сувӕллӕнттӕ кӕми уодзӕнцӕ хуӕрӕн бунӕттӕ, уоми еунӕг нарушение дӕр нӕ адтӕй, ӕгасӕй дӕр дзӕбӕх косунцӕ. Кудзон нӕ республики сӕргълӕууӕгмӕ гӕсгӕ етӕ ибӕл хъӕбӕр архайунцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба скъолатӕн дӕр ес возможность ма сӕ объекттӕ скӕнонцӕ гъӕуама кудонцӕ, уотӕ. Иннӕ рауӕнтӕ ка нцӕ, мӕнӕ ке загътон, Джанагъа, Тамиски, уонӕн ба адтӕй минкъий чидӕр вот зӕгъдзӕн нарушенийтӕ, фал сӕбӕл байархайдтонцӕ, удта ма сӕбӕл архайунцӕ, нур дӕр ма син рӕстӕг ес, дууӕ къуӕрей ма син уӕддӕр рӕстӕг ес, ма сӕбӕл байархайдзӕнцӕ, ма махӕн на Минстради косгутӕ уордӕмӕ рацӕудзӕнцӕ, еума хатт ма сӕмӕ ӕрхӕссӕнцӕ. Уомӕй уӕлдай ба ма куд загътон, цалдӕнмӕ сувӕллӕнттӕ уоми уонцӕ, уӕд мӕнӕн ес график, ма мах косгутӕ, МВД-и косгутӕ, удта Министерство соцтруда и уой косгутӕ ӕгасӕй дӕр еумӕ цӕуджан уордӕмӕ ма ибӕл архайджан, цӕмӕй нӕ Иристон ма нӕ сувӕллӕнттӕ багъӕуай кӕнӕн. Еухан куст цӕуй махӕрдӕгӕй. Хеудо Заур, кӕд абон улӕфӕн бынӕтты кой кӕнӕм, уӕд ма зӕгъ, дӕхӕдӕг Ирыстоны рӕсугъддӕр ӕмӕ уарзондӕр бынатыл кӕцы нымайыс? Кӕм уарзыс улӕфын дӕхӕдӕг? Иристони мӕнмӕ гӕсгӕ любой бунатмӕ дӕр ку бацӕуй, ӕгас бунӕттӕ дӕр рӕсугъд ӕнцӕ. Че мӕнӕ Фиагдон, Алагирский, Ушельчи-Дигорский, алкӕми дӕр рӕсугъд ӕй. Олафун ӕвӕджи алкӕми дӕр уарзӕн. Ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, дӕ къухы арӕхдӕр куыд ӕфта улӕфын дӕр ӕмӕ дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ тыххӕй. Алы уалдзӕг зӕрдӕвӕрӕны дыууын цыппӕрӕм бон нӕ бӕстӕйы фӕбӕрӕг кӕнынц культурӕ ӕмӕ славяйнаг фыссынады бон. Цы ӕвзагыл дзурӕм ӕмӕ фыссӕм абон, уый фӕзынди 1000 азы размӕ дыууӕ ӕфсымӕры руаджы. Бӕлвырддӕр нын радзурдзӕн Челдыты Зӕринӕ. Табуафси. Славяйнаг фыссынады ӕмӕ культурӕйы бон абон бӕрӕг кӕнынц дунейы 80 бӕстӕйы, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Бӕрӕгбоны истори баст у рухстауджытӕ Сыгъдӕг Кирилл ӕмӕ Мефодиимӕ. Ӕрвылаз бӕрӕгбон баиу кӕны, славяйнаг алфавитӕй чи пайда кӕны, ахӕм бирӕ нациты минӕвӕртты. Фӕлӕ чи уыдысты Кирилл ӕмӕ Мефодий? Цы сӕ сразӕнгард кодта стыр куыст бакӕнын ӕмӕ алфавит сӕвзӕрын кӕнын? Рухстауджытӕ райгуырдысты хӕстон лӕджы бинонты горӕт Салоникийы. Ныр уыцы горӕт ис Грецийы. Хистӕр Мефодий райста хӕстон ахуырад, фӕлӕ фӕстӕдӕр бацыд моладзандонмӕ ӕмӕ сси йӕ сӕргълӕууӕг. Кӕстӕр лӕппу Кирилл та йӕ сабийы бонтӕй каст бирӕ чингуытӕ ӕмӕ уарзта кувын. Райста уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ базыдта философи, грамматикӕ ӕмӕ риторикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Афтӕмӕй дыууӕ фсымӕры дӕр уыдысты чырыстон диныл хӕст ӕмӕ райдыдтой рухстауджыты куыст алы бӕстӕты. Византияйы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ чырыстон дин ӕмӕ культурӕ апарахат кодтаиккой алы бӕстӕты. Славайнаг ӕвзаг хорз кӕй зыдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтой глаголицӕ, стӕй дины фыссынад ратӕлмац кодтой славайнаг ӕвзагмӕ. Уый руаджы адӕм ахуыр кӕнын райдыдтой дамгъӕтӕ ӕмӕ базыдтой кӕсын ӕмӕ фыссын. Рухстауджыты куыст дзӕгъӕлы нӕ уыд. Мах абон цы дамгъӕтӕй пайда кӕнӕм, уыдон дӕр сты рухстауджыты руаджы. Хонӕм ӕй кириллицӕ. Равзӕрыд Кириллы номӕй. Йе ахӕм цыбыр афӕлгӕст славайнаг фыссынады фӕдыл. Дарддӕр ныхасы бар дӕттын Токаты Альбинӕйӕн. Кӕд ӕмӕ бирӕтӕн гӕнӕн нӕй фӕсгорӕт арӕх цӕуын, уӕддӕр абон Ирыстоны фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн парктӕ бирӕ ис. Сты тынг аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Арӕх дзы саразынц алыхуызон конкурстӕ, концерттӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ. Уӕдӕ куыд ис пайдайы арвитӕн сӕрды бонтӕ, рӕстӕгмӕ куыст ссарынӕн цы хъӕуы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ равдысты уазӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕлладуадзӕн парчы культурон мадзӕлттӕ аразӕг Халиты Зитӕимӕ. Зитӕ, дӕ райсом хорз! Сымах дӕр дзӕбӕх ут. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Къостайы номыл парк у Цӕгат Кавказы ӕппӕты рагондӕр нӕ ӕмӕ нымад у хуыздӕртыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Раст зӕгъгӕйӕ йӕ базонӕн дӕр нал ис. Афтӕ бонӕй-бонмӕ хуыздӕрыздӕм ивддзинӕдтӕ дзы цӕуы. О, ӕрмӕстдӕр Къостайы паркыл куы дзурӕм, уӕд уый раст нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ организацимӕ хауынц цыдӕриддӕр ис сахары улӕфӕн бынӕттӕ, уыдон. Бафтаудзынӕн ма сӕм, уӕлӕ нӕ сырдтӕ кӕм сты, уыцы бынат дӕр махмӕ хауы, адӕм сӕхи кӕм фӕнайынц, уый дӕр ӕмӕ Терчы былтӕ. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн, канд Къостайы номыл парк нӕ рӕсугъд кӕны, фӕлӕ уыцы бынӕттӕ дӕр тынг сӕм се ргом аздӕхтой нӕ сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ сын бузныг зӕгъдзыстӕм уый тыххӕй дӕр. Фӕлӕ ацы аз уӕлдай рӕсугъд уыдысты нӕ парчы бынӕттӕ, йӕ уавӕр дӕр фӕхуыздӕр и. Уыцы ивддзинӕдтӕ, о, хорзырдӕм ивддзинӕдтӕ кӕй ӕрцыди, уыдонӕн фыццаджыдӕр бузныг зӕгъын хъӕуы нӕ хицауӕн, Кокойты Артурӕн. Уый куы нӕ уыдаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ, о, ивддзинӕдтӕ ӕрцыдаиккой, фӕлӕ афтӕ мӕнӕ йе ркуыд парахат сты, афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы хабар дӕр цӕмӕй йӕм нӕ бадзурай адӕймагӕн, бар ратты, табуафси, цы хъӕуы, хцайы фӕрӕзтӕй, техникӕйы фӕрӕзтӕй, алцӕмӕй дӕр нӕм фӕкӕсы. Йӕ зӕрды цы фӕндтӕ вӕййы ӕмӕ йӕм цы нысантӕ вӕййы, уыдон цардмӕ рахӕссы, йе рдзы мӕнӕ цы урс рояли, уый нӕ фенӕн нӕй. Дидинджытӕ йедзаг, Дидинджытӕ йедзаг, о. Йе туристытӕ нӕм тынг бирӕ и сахармӕ ӕрбацӕуынц, сӕ къамтӕ фӕисынц, дисӕй йыл фӕмӕлынц, тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Стод нӕм ахӕм художественный объекттӕ бирӕ фӕзынди. Ныртӕккӕ та скодтой мӕнӕ афтӕ чайназӕн посуда. Уыдон дӕр тынг адӕм сыл цин кӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, стоды стыр кӕй сты, уый та у сын уӕлдай рӕсугъддзинад дӕтты парчы тӕккӕ астӕу. Стодӕй уӕхӕдӕг федта, дидинджытӕ нӕм цас уыди ацы аз. Уыдон иууылдӕр дӕ хъуыдыйы сӕвзӕрынц, Зитӕ? Мӕ хъуыдыйы дӕр куыд иумӕйагӕй нӕ къорд тынг ӕнтыст къорд нын и. Баба, сбадӕм, ахъуыды кӕнӕм, куыд хуыздӕр у, куыд рӕсугъддӕр у, адӕмы зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕуа, иуыл архайӕм иумӕ. Зитӕ уӕдӕ се ппӕт дӕр бафиппайдтой, нӕ ацы аз парк дидинджытӕй йедзаг кӕй уыди, уыйбӕрц никуы нӕ? О, ныгъуылди, ныгъуылди. Цӕгӕйдӕр дидинджытӕ дзы тынг бирӕ рцыди сагъд, ӕмӕ сагъд уыдысты куыд иухуыз дидинджытӕ сырх, урс, афтӕ ма уыдысты ирон тырысайы хуызы сагъд дӕр, ӕртӕ хуызы. Уый уӕлдай рӕсугъд уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз тынг патриот дӕн. Ӕмӕ нӕ туристыты зӕрдӕмӕ дӕр уый тынг цӕуы. Адӕмӕн ныккӕнӕнтӕ нӕ уыди парчы, иууылдӕр цыдысты, къамтӕ истой, интернеты сӕвӕрдтой. Ӕмӕ-иу ӕй, мӕнӕ куыд загътай, афтӕ адӕймаг-иу ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта, къам ист кӕм и, уый нӕ цалынмӕ афарста, уӕдмӕ уымӕ мӕнӕ парчы систа, зӕгъгӕ. Уый ӕнхъӕл ничи уыди. Стыр бузныг, иу хатт ма зӕгъдзынӕн нӕ хицауӕн, Кокойты Артур, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕхи тынг бацӕттӕ кодтат ацы уалдзӕг ӕмӕ сӕрдмӕ нӕ, мӕнӕ ацы афонмӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай цӕмӕй дисы ӕфтаудзыстут ӕрбацӕуӕг адӕмы? Рӕсугъд у нӕ улӕфӕн бынӕттӕ рӕсугъд сты уый о, фӕлӕ ма нӕ зӕрды едзы кӕнын бӕрӕгбонтӕ. Сывӕллӕттӕн, стӕй уӕд хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Уыдон дӕр нӕ рох не сты. Алыхуызон лӕвӕрттӕ дзы вӕййы, цӕмӕй адӕмӕн ӕхсызгондӕр уа. Йӕ хӕдзармӕ афтидӕй куы нӕ ацӕуа, уӕд йӕ зӕрдӕ хуыздӕр бахъӕлдзӕг уыдзӕн. Зӕрдӕ ӕлхӕнынмӕ бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Йе рвосы бӕрӕгбӕттӕм цы хауы? Исты дзы ис раргом кӕнӕн? Шахматный турнир скӕнӕм. Уым дӕр вӕййы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Балӕвар кӕнӕм фыццаг бынатӕн, ӕртӕ бынаты дзы вӕййы. Нардаты турнир дӕр, уый дӕр афтӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ, кубок, кӕцы азӕй-азмӕ къухӕй-къухмӕ лӕвӕрд цӕуы, чи рамбулы, уымӕн. О, ахӕм ерыстӕ дӕр нӕм вӕййы. Стот концертон программӕтӕ архайынц. Нӕ сывӕллӕттӕ, чызджытӕ, лӕппутӕ нырма афтӕ стыр сценӕмӕ чи нӕма рахызти ӕмӕ бӕлвырд адӕм кӕй нӕма зонынц, ахӕмтӕ. Мах сын дӕттӕм уыцы фадат, цӕмӕй сӕхи равдисой, чи заргӕ кӕны, чи кафгӕ, цыдӕр инструменттыл цӕгъдынц. Фыццаг къахдзӕфтӕ аивады сымах руаджы кӕнынц, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Еу ма мӕ цыфӕнды бафӕрсын, Зитӕ, тынг бирӕ скульптурӕтӕ фӕзындис парчы, нӕ? Урс дурӕй конд. Чи сӕ кӕны, стӕй цы нысан кӕнынц, уый кӕм ис базонӕн? Уыцы скульптурӕтӕ конд ӕрцыдысты дыууын стӕм азы. Уыди нӕм ахӕм фестиваль «Аланика», зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы адӕм уыдысты фӕсарӕнтӕй дӕр, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ. Тынг бацархайдтой ахсджиагӕй сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Скульптурӕтӕ сты тынг ӕнахуыр, иу дӕр дзы мын афтӕ хуымӕтӕг зӕгъӕн нӕй. Сӕ зӕрды цы уыди, Ересы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ аивады адӕм тынг ӕнахуыр сты, нӕ? Чи куыд уыдта цыдӕр хабар йӕ царды, кӕмдӕр цыдӕр федта, йе йӕ миддунейы цыдӕр хъуыды йӕм уыди, уый уыцы дуры равдыста. Ӕмӕ адӕм кӕйдӕр ӕмбарынц, кӕцыдӕр скульптурӕ, кӕцыдӕр та сӕ дисы фтауы, ома ай цы у, зӕгъгӕ. Мӕ йодон сӕвӕрдтой дӕлӕ набережныйы Терекы. Мӕ туристытӕ куы рцӕуынц, иу хатт ма зӕгъдзынӕн, уӕд дис фӕкӕнынц, ома мӕ фӕфӕрсынц, ам чи цӕры сахар, уыдоны фӕфӕрсынц, ома ай цы у, йӕ нысан цы у. Нарты кадджытӕй дӕр дзы бирӕ скульптурӕтӕ имӕ тынг цымыдис сты мӕнмӕ гӕсгӕ. Ерудазитӕ бирӕ скъоладзаутӕ сӕрды улӕфӕн бонты Алыхуызон куыстуӕтты нӕ сӕхи сӕн куыст ссарынц. О, парк дӕр хауы уырдӕм. Уымӕй уӕлдай ма чысыл бизнес кӕмӕй, уыдон дӕр ацафон фӕллой кӕнын райдайынц, нӕ? Сывӕллӕттӕ, ну, сывӕллӕттӕ куыд скъола чи фӕци, институт чи фӕци, 18 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмты, уымӕн ӕмӕ уымӕй дӕлдӕр нӕ исынц куыстмӕ. Ӕмӕ райсынц, о, сӕхицӕн капек кусынц, стод уынгты рахау-бахау кӕныны бӕсты, уымӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг хабар у, куыст уӕттӕ сын кӕй дӕттынц, уый. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, мӕнӕ къуырийы фӕстӕ нӕм цы бӕрӕгбон уыдзӕни, сывӕллӕтты хъахъхъӕнӕн бон, фыццӕгӕм июнь ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мадӕлтӕн, фыдӕлтӕн, кӕцытӕн ис цот, уӕхи фӕндиаг байрӕзӕд, уӕ цӕст куыд рухс кӕна сӕ хорздзинӕдтӕм, Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ нӕм фылдӕр гыццыл сабитӕ куыд уа, ахӕм арфӕ нын уӕд. Зитӕ, стыр бузныг дӕуӕн дӕр, амондджын, зӕрдӕрухс ӕмӕ цардӕфсӕст у. Бузныг. Къуыри ма баззад, ӕппӕты тынгдӕр кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы афӕдзы афон сӕрдмӕ. Цыма уа уымӕй хуыздӕр сатӕг ран дӕ фӕллад куы уадзай ӕмӕ адджын сӕлдӕгӕй комы къултӕ куы ауазал кӕнай. Ӕз ӕнӕмӕнг куысты фӕстӕ фӕтагъд кӕндзынӕн паркмӕ, мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ сымах дӕр ууыл бацархайдзыстут. Амондджын ӕмӕ цардӕфсӕст ут нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.